Thlirtuhai popo HYA General Headquarter hmingin chibai ka buk cheu. Promotional video amanih fielna video hai hi HYA General Headquarter hmingin ka hmang ngai meu naw a, tuta vel chu ei thil thaw ding a poimaw em leiin HYA General Headquarter hmingin fielna le ngenna ei hung siem nuom a. Pathienin rem a ti chun hung tlung ding December ni 5 ni 6, 2022 khin Mizoram Kolasib District bika a voi khatna dingin Sikpui Ruoi hmang dingin an inpuocha mek a. Chu inpuochana fe meka chun ei hotuhai an tha fanin, ei hotu ṭhenkhathai chun pawisa sum tienghai khawm kut an rawl ta te ti ta lawm um tak zet a. Midanghai khawm a hung rawl sup sup dingin a hmasan fielna ei hung siem a. Chun hieng thil ei organize reng reng hin ṭhuoitu amanih organizing board ringawt kuta ei innghat a ni chun a hlawtling ngai naw a. Hi hi Sikpui Ruoi hlawtlingna ding chun kei hi ka poimaw tak a nih ti hrein hotuhai hmalakna kha thei tawpa support a ṭhangpui dingin ei hung fiel a. Chun Mizoram bika dingin hnam anga thil thaw hin tak em em a, hmasak lai khan ei thisen an thaw a, tuhin Sikpui Ruoi ei hei tlung thei nawk dam hi lawm um ei ti a, lungril chu a lo hlim veng veng a nih. Chutaka chun chu ei ti ang khan hi Sikpui Ruoi hlawtlingna ding chun chu mimal tin kha ka poimaw a nih ti kha theinghil naw inla. Hi hun a hin a ni, ni 5 ni 6 chau ni loin a hma sin tam tak um a ta, thaw ding tam tak um a ta. Chuonga hai dam khawm chun ei ṭhuoituhai le organizing board hai kha full support pein a thei nana bawzui hnawt zui ei ta. Anni kha chu roreltu ding chauha ei sie theina dingin mipuihai ṭhangruol ei tiu, tiin fielna ei hung siem a. Chun hi ni hin ni 5 ni 6 a inruoi ṭhena khawm a um ding an ti a, fak khawm ei nei thei ding ropui ka ti a. Mihriem chu ei inhmu khawm ngun a, ei inpawl ngun a, ei fak khawm ngun chun inhmangaina a zuol a. Hi Sikpui Ruoi hin ra ṭha tak hin suo sien, inhmangaina, inpumkhatna, inlungruolna, Mizoram Hmarhai ta dingin ra suok ngei sien ti chu duthusam a nih a. A hung ra suok ngei khawm ei hei ring a, chun ei ti le ei ti nawk hlak a, hi Sikpui Ruoi hin ni ruk ka hin ruoi ei ṭhe ding ni awm takin an lang a. Chutaka chun ei hma ela ei lo hmu ta, kut an hmang anga finishing kha nei naw hram dingin fielna ei hung siem a. Mi kara um ei ni a, mihaiin an en dawp dawp a nih a, a nawkhai pei khawm ei hmang theina ding chun inthuruol taka fel fai taka ei hmang kha a ṭul a nih ti kha theinghil naw ei tiu. Ṭhangruolin, lungruolin hnam ta dingin, tuta vel nana chu, thaw kei Hmar tlangval kan nawm ti taphawt khan thei tawp sin a hlawtlingna dingin hma la siu siu ei tiu tiin fielna ei siem mawl mawl a nih. Hlim le inhawi taka hmang dingin ditsakna ka inhlan nghal cheu. Lalramsiem Zote, General Secretary, HYA General Headquarter. Hello, ka hming chu John Lalmalsawm Hmar a nih, Manipur-a um ka nih a. A voi khatna dingin Kolasib District chun Sikpui Ruoi thupui taka hmang an tum a. Hi taka hin Kolasib District Hmar Welfare haiin ruoi meu theiin hi hun hi hmang dingin an insingsa mek a. December ni 5 le ni 6-a hin sun le zan program an siem ding a nih. Sun hai hin sports nei ning a ta, zan hai hin hla sak thiem tak tak haiin program mipuihai lai an awi ding a nih. Sports hi Kolasib Venglai Playground-a inkhel ni hlak a ta. Chun program music fest ei ti ding, music night hai hi Kolasib Diakkawn Community Hall-a nei a ni ding a nih. Chuleiin chun hi program hi lo hrietpui ding le a thei taphawt lo va ṭhang dingin ka hung cheu a nih, ka lawm e. Kolasib District Hmar Welfare hai chun a voi khatna dingin Sikpui Ruoi December tarik ni 5 hin ropui taka ruoi le hmang an tum a. Hi huna hin hi video lo thlirtu, lo hmutuhai popoin lo va ṭawiawm seng dingin ka hung fiel cheu. Tukum December ni 5 hin Kolasib Hmar Welfare chun Sikpui Ruoi chu ruoi ropui tak le ursun takin hmang a tum a. Hi huna hin ṭhang ve dingin mi tu el khawm ngaina takin kan hung fiel cheu. Kolasib Hmar Welfare Mizoram chun tukum a bik takin Sikpui Ruoi tarik 5, 6 December 2022 ruoi ropui taka hmang dingin an buotsai a. Hla sak thiem tam tak inchaiin a um bawk a. Hi video lo hmu taphawt hi huna hin ṭhang ngei dingin kei Lalsinlien Hriekhin ka hung fiel cheu a. A hmun dingin Kolasib Diakkawn Community Hall ni a, ka lawm e. Kolasib District Hmar Welfare chun ei hma ela hung tlung ding December ni 5 Sikpui Ruoi ni le a sunzawm ni ni 6 hi phur tak le ursun taka hmang dingin an buotsai mek a. Hi Hi huna hin Kolasib khaw sunga mipui umkhawmtuhai po po hung ṭhang seng dingin ngaina takin fielna ka hung siem ve a. Hmun tin ram tina Hmar naunghai le tu mi ang el khawm a ṭhang nuom taphawt ṭhang ding le fe khawm dingin ngaina takin ei fiel sa bawk a nih. Ka lawm e. Hello, hi. Namaste, in rengin. Kei Rebecca Lungtau Hmar ka nih. Hung tlung ding tarik 5 December kum 2022 a hin Hmar Welfare buotsaina hnuoia a voi khatna dingin Sikpui Ruoi, ruoi le ropui taka hmang dingin buotsai a ni a. A hmun ding chu Kolasib District Diakkawn YMA Hall ning a tih. Hi huna hin tarik 5 le ni 6 sports le Hmar artist ei hla sak thiem tak tak haiin hun hlimum tak hmang dingin a sun a zana buotsai a nih. Video lo thlirtuhai in rengin ngaina takin mi hung up dingin kan hung fiel cheu a. A hmuna hung thei lo hai khawm social media fe thlengin mi lo ngaihlu pek a, mi lo en pek dingin ngaina takin kan hung fiel cheu a nih. Ka lawm e. Namaste.